leng cih zom lai ni maw? Innkuan in ki-it lehang bangci thei cih lungngai kawm ding hi hang. Laisak tak ciangin a maw, lamalte ngaihsun kawm lehang pen thadahna ngom vet lo hi. Lamalte in ei thang pia hi. Music ten thang pia hi, i kim i pam ah i lawm i gualte thangahna in ei thang pia lo maw? Lamalte ei le in ngaihsut ciangin a tua tungtawnin a tha kila thei bek hi. I kimkot teng kilawmna, innkuan ki-it leng, awging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leng, lungkim bek zong laina, i heina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Bukno khat sung zong nuamna, innkuan ki-it leng, huatna etna om lohna, innkuan ki-it leng. Lui ngeina, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leng, leitung teng ki-itna ding, innkuan ki-it leng. Lunggim bek zong la ngaihpih, vanlum bek zong maitaina, Pasian panpan hong nuihpih, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Khat vei sa lai ne guai. Thangah nai lo lua. Ok. A lungdam hi tawh sa lai kei uh ce. Innkuan ki-it ding pen lungdam nai lo hi ne guai. Awging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leng, lungdamna le cina, i heina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Bukno khat sung zong nuamna, innkuan ki-it leng, huatna etna om lohna, innkuan ki-it leng. I heina teng nuam, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leng, leitung teng ki-itna ding, innkuan ki-it leng. Lui ging bek zong la ngaihpih, vanlum bek zong maitaina, Pasian panpan hong nuihpih, innkuan ki-it leng, ding na Sia Thu Mung cial ni maw. Topa mai-ah kunin hun apna nei ni. Topa Pasian, ka lung uh a dam hi. Tuni zingsang thusinna sun hun biakpiaknate a banban nangmah ompihna maipha nong ngahsak ka lung uh a dam hi. Kong biakpiakna khempeuh na minthanna le na tate in nangmah thupha sanna hong hisak in. Tuni takin khatvei nangma min tawh hun nuam khat zang kik lai ding hi ung. Kha Siangtho in kote laizangah hong om in. Ka hun ka geelnate uh Topa nangma zia bang makaih zaw inla, hih hun sungah ahi zong inn sung inn puah kha gilo daw gilo nasepna khempeuh hepkhiatsak in. Ka hihna khempeuh nangma minthanna, nangma thupha sanna, nangma tawh kinaizawkna hong hisak in. Hih hun tomno sungah nangma hehpihna maipha nong ngahsak a, thupha nong piak a nong gualzawhpih nang Jesu min tawh lungdamna ko in na khut vanglian a kiapin thungen Topa Pasian. Hello. Hello, hello. I cim ta hia guai? Ei mut suak lai kua teng kong dingsak pak dia. Lungdam hang ei mate, Pasian hoihna hang tawh tuni-in ah hun hoih hun manpha khat eite a ding le Pa Joshua te nupa dingin ah Topa'n musak ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Tu-in ah a masa in ah tuni i vai mawngmawng pen bang dan hiam? A kuate peuhmah hiam ah, a mailamah mun laksak dingin ah monu mopate a sam hi photphot ni. Dawk direct ta ve na beng lai vo. Kidawk dekdek ta ve. Oh, amau Zo pau thei lo hi ven maw, tawh ken mangngilh kha. Sorry peuhmah ei. Tawmvei na ngak lai un ci-in ah. Amau i ngakna in ah tuni tak i lungngaih khop ding Lai Siangtho simna ngai masa ni. Tuni-a i lungngaih khop ding Lai Siangtho koi pan kimu thei hiam cih leh Paunak a lian 19 a neu 14. Inn le neihsate pen pate tung panin a kiluah hi a, zi pil ahih leh Topa bekin hong pia thei hi. Amen. Tuni-in ah i Topa tung pan i ngah zi pil eite tawh hong omkhawm ding ahih man nakpi takin lungdam hang. Bang le bang le i ngak kawm in ah a senpi dek diam? Tua leh lawm bang hih masa dia? La sam masa lo dia. Ai ve, nang i hoihsak a masa ding na deih hong sam diau leh. Ok, a masa in ah, lungdampihna la hong saksak dingin ah Lia Cing Nu le Sia Pau Neu a sam hi masa ni maw. Amau um lopi a la ngai ding cih mahmah hi thei vetvet kei. Hehpihna tawh monu mopate in ah mun hong laksak phei vo leh. Le tuna hun kipan ninah lungdampihna late a baninah ngai to pah ni. I would like to sing them a song called Beautiful in White. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I'll love you, will heaven hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you, will heaven hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white tonight. And if a daughter's what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Oh, when she fall in love, we'll let her go. I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. Yeah, yeah. Na, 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 na. So beautiful in white. So as long as I live, I love you, will heaven hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white tonight. Thank you. Live happily ever after. A khau pen. Hei, tu zui ding ma. Okay. Halleluiah. Na siasak nuam luai ciangah hun tawm vei hong la phot suak ei. A hoih thei penpen ding hanciam ding mate, hong hanciam ning ei. La pen ka pute nungkum sungah nusia khate phuah hi inah, Pu Khual Lian Sum i phuah hi inah, tua tawh Joshua Mangpite nupa lungdampihna sa ni ei. Lia le tang mu bang kingai, tam bang pakin zaisa ni. Pi le pu le tun le zua, lam bang pakin zaisa ni. Halleluiah, siangdawmsa bangmah in khen kei ta hen. Halleluiah, siangdawmsa bangmah in khen kei ta hen. Sianin phu bang khosak aw, lungtuak mai nawt hi. Lia le tang mu bang kingai, lam bang pakin zaisa ni, lam bang pak ciat ni. Lia le tang mu bang kingai, lam bang pakin zaisa ni, Jesu mitsuan in. Lia le tang mu bang kingai, lam bang pakin zaisa ni, lam bang pak ciat ni. Halleluiah, siangdawmsa bangmah in khen kei ta hen. Halleluiah, siangdawmsa bangmah in khen kei ta hen. Sianin phu bang khosak aw, lungtuak mai nawt hi. Lia le tang mu bang kingai, lam bang pakin zaisa ni, lam bang pak ciat ni. Lia le tang mu bang kingai, lam bang pakin zaisa ni, Jesu mitsuan in. Topa'n minthanna tansak ta hen. Zak nop i sa hia? Nena a nungah pen a hoih mahmah, a siam mahmah tampi tak om lai maw? Tuna a banah Lian Au Nem hun tawmcik khat a pia hi ni. Hi. La sa lo ding. Sia Thang. Sia Thang Pu in pen bang a leh, ka siate i thu maw, tawm khat ong gen ong ci ahih ciangin, tua thumang ang gen ding hi na, a hiang pen, U Kim in pen ei pau a maw, amau i tua dan ang gen ding hi na, a hiang ken pen Mangpau ang gen ding hi. Ka siamah nu tawh theih ding a maw. Ken lai gelh in a ka gen sang damdam ang sim ziau ning e. Okay. So, today I'll be sharing a little bit of a congratulatory story message and some of my time that I spent with Sir Joshua and Miss Aini. So, congratulations, first of all, to one of the couples that I really look up to. And yes, and we've been spending time for more than 2 years already, and they have made me become a better person also. Each day from them, I learned to be patient, I learned to be brave, and yeah, courageous, and so on. And yeah, okay, so first, let's go to my first impression of Miss Aini. Ladies first, right? And yeah, so when I first saw her, don't be angry, lah. I mean, when I first saw her, I was scared of her. Not because she was scary, but at the time when I first saw her, it was because she was not smiling, okay? But, you know, I can guarantee 100% that when you actually get to know her and when she smiles at you, your heart will melt. And during the time that I spent my time with Miss Aini, I realized that she's really creative and also really smart and wise. Yeah, I remember when I got into accident, bike accident. You know, it was an accident, so I got a wound on my knee, and the first person that I looked for was Miss Aini, because she's someone that I trusted the most, and I knew that if I came to her, she will know how to treat the wound. And actually, she asked me also lah, if I want to go to the clinic or not, but then I said no, because I trusted that through her, I will be able to get healed. And as expected, she treated my wound and helped me to clean it. And she also used natural remedies. And at first, I doubt about it actually, because I never had any experience with aloe vera or natural remedies. But as time goes by, you know, the wound started to heal, and yeah, I can see the power of natural remedies through her. So I want to praise God for that. And yes, Miss Aini overall is a wonderful woman and a lady that I admire a lot. She knows what she wants and she pursues it. Yeah. And she's also a very organized person as well. So if you're with her and she sees something like really messy, really messed up, she can't stay there without fixing it or organizing it. Yeah. And Miss Aini actually taught me a lot of things, especially on how we as a lady should stay reserved for our future partner. Yeah. And she's someone that I can count on to, lean on to, and someone that I can go for advice. I'm extremely proud to call her my teacher and my friend. And now a little bit about Sir Joshua. As you all know, Sir Joshua, he's a very shy person. If you're outside and you see him and say that he's a quiet person, then you're wrong. Indeed, very wrong. Because he doesn't talk too much, but if he actually talks, then you will cry from laughing. And yeah, that's my experience lah. And I can proudly say that he's one of the few people that I can see Jesus in. But that's not all. If you ask me who's my favorite speaker, like, you know, speaker, not this one, but someone that preach, I would say it is Sir Joshua, because when he speaks, the words that he used were so simple and easy to understand that whatever he says become, like, crystal clear for us, the students, to understand. Yeah, so praise God for that. And also, during our canvassing program, we usually divided ourselves into two groups, right? And to be honest, I love being in the same team with Sir Joshua. Because he's not only him, all the teachers, but he's that kind of teacher who would really understand his students. Yeah, he feels us, and he has so much empathy for us. So want to praise God for that also. And an example would be like, you know, we go canvassing, right? And let's say we are afraid to canvass to a restaurant where there are so many people is, and then we skip. We skip, and then later he asks us, "Do you do that restaurant?" And then if we said no, then he come with us and help us to canvass every one of the customers. Yeah, so he would take time to go out with us and to show us and to learn from him. And yeah, that's a great leader right there. And also, Sir Joshua likes to make jokes in the van to cheer us, and he would often say words of encouragement. Sir Joshua is a very cheerful person as well. And if I ask the students, I students who their favorite teacher is, I believe most of them would say Sir Joshua. But we all love the teachers equally lah. Okay, but last but not least, I hope you know that we, all of your friends and students, have been impatiently and eagerly waiting for this special day to come. And we hope that today and the rest of your lives together is nothing but a grand success. May this special day will give you many fun memories to remember for years to come. And I would like to read a scripture in 1 Corinthians 13, verses 4 to 7. It says that love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonor others, it is not self-seeking, it is not easily angered, it keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, and always perseveres. So, just like, you know, you guys follow each other every day, I hope that as you go on this journey as one, my prayer for the both of you is to follow, lead, and guide each other even through eternity. Never let your love for each other grow old, and may this marriage bring you closer to our Father in heaven. And although there might be trials and difficulties in this marriage life, I pray that you, Sir Joshua and Miss Saini, keep your souls in the love of God. And so a few weeks ago, we have a family retreat, right? I-it family retreat. So we had an activity asking about what we want to name our future children. And Miss Saini, you know what? I can't wait to meet heaven. Thank you and congratulations to you again. Thank you. Ok, kician taka thugen nang neisak Lian Nau Nem tawh lungdam mahmah. I tel hia? Na tel kei va le dah kei va maw, ya Sia Kim in den ciang gen kik va kei. Ok, tuna a banah lasak nang neisak dinginah Thuanga a sam hi ninah. Tua sunginah sumpi don nang neihsak dinginah Tang Thang Bawi le Lia Huai Niang in neihsak ding hi. Tua khit cianginah ap nang neihsak dinginah Nu San Cing, Nu Nuam Bawi, Lia Nuam Bawi a nu maw. Nu San No. Hello. Mizo pau thiam om na? Aw, ka va vannei ve. Mizo ṭawngin thupha chawi lawk ka duh a. Hei, Malaysia ka lo thlen hnu hian keyboard-in ka zai khat khawp mai a. Keyboard-a han ṭhen hman hi a ni ṭhin lo a. U Mawite nen hianin kan han ti chawp chilh a. Nizan te tihna hun remchang kan neih laiin ṭhalai meeting te lo awm leh a, kha vang khanin kan zir hlei thei lo a. Kan rawn ti naw naw dawn a, simple takin ngaihthlak dan mi lo thiamsak dawn nia. Mizo hla, Kan Lawmpui E tih hla kan sa ang e. Kumtluang a runhmun a lengdun turin khuanu samsui an lo in tong. Samang in then tawh lo turin an in neihna hi mal kan sawm e. Cung khuanu tuarem hei in neihna hi maltin kan sawm in kan lawmpui e. Fanau maltluang cawi leng turin duhsakna hlanin kan ṭawngṭai e. Rinumna biathu an tiam zong hi hringnun khuavel buaina kara sui lungruala vong dun zelin chungkaw bul thianghlim ni zel rawh se. Cung khuanu tuarem hei in neihna hi maltin kan sawm in kan lawmpui e. Fanau maltluang cawi leng turin duhsakna hlanin kan ṭawngṭai e. Cung khuanu tuarem hei neihna hi hringmi lengtan al hlu cuang e. An in hmangaihna uain paw famkhua siang lawi thleng pung zel rawh se. Cung khuanu tuarem hei in neihna hi maltin kan sawm in kan lawmpui e. Fanau maltluang cawi leng turin duhsakna hlanin kan ṭawngṭai e. Duhsakna hlanin kan ṭawngṭai e. Lalpan nupa tuak tharte malsawm rawh se. Huaite zong Topa nangmah in hi, huai a dinga sumpi a kipiakhiate Topa a kizatna a kizeknate a hoih lamah nangman makaihpih ta in cin, ka hunte a laizang a tawp dong ngualzawhpih ta in cin, ka hun ka vai khempeuh na khut kuang muanhuai sung kong ap hi, nungtang bek Topa ka Pasian. Amen. Hello, hello. Zak nop hia, nuam i sa hia? Upmawh sanga ei sun hun man baih zaw i cia, lawmte hun lap le nang pai le ei na man kon ta hi na. Bang le bang le hi ciang tunpih Topa tungah nakpi takin lungdam hang. A banin ah paito zel ding hang a, la tawm khat ngai lai in ah, tua khit ciang Tangkim Pu in ah na kiginsak ding in ah zasak masa hang. Tu-in ah tang 10 lek tung pan la khat ngai ding hi hang a, tua khit tak ciangin ah Tangkim Pu in ah thugenna tawh hong zomto ding hi, tua tegel a kizom in ah ngaito hi phot ni. Happy AY vekpi in. Kei zong siapa i mopawi ah themcik khat pa uan kha thei kai man lungdam ing. Gen ding bel tampi tak om in ah, a tomno cik pak in ah, a it ka pai sung in ah ka siapa pen in ah kei din huzap tap ding nei maw. Pasian thu sinna tawh bel tampi tak kikhang to mah. Ahi hang a hih ka siapa hi lo khat hi zaw zenzen le pen hih ciang bel kitung dih lo ding hi ing ci ngam ing. Amah ka pahtawina zong hi in ah, ahi takpi mah hi maw. Bek tham lo in ah, mah hi. Sia khempeuh ka theih lakah a dangte ka gensiat nai kei. Amah pen sia cih min ding a ngah dingin kilawm pen hi. He's a teacher worthy of the name. Okay. Tu-in ah, Pasian min phatna Household of Faith upna zung tawh ba le innkuan khat cih thu tawh kisai hong pahtawina langsan ung. Household of Faith. Here we are at the start, committing to each other by His word and from our hearts. We will be a family in a house that will be a home, and with faith we'll build it strong. We build a household of faith, then together we can make. And when the strong winds blow, it won't fall down. As one in Him we'll draw, and the whole world will know. taught to love each other at any cost, unselfishly. And our home must be a place that fully abounds with grace, a reflection of His face. We'll build a house full of faith that together we can make. And when the strong wind blows, it won't fall down. As one in Him we'll grow, and the whole world will know we are a house full of faith. We'll build a house full of faith that together we can make. When the strong winds blow, it won't fall down. As one in Him we'll grow, and the whole world will know we are a house full of faith. We are a house full of faith. A sa ngai mimal kim khat ciat Topa'n thupha pia ta hen. Khai le guai, nai lang khawng hun hong la bek ning maw. Hi in ah, ko pen a it panin ah inntek lam pawl hi in ah, kisai luat zong kul se lo maw. Hi in ah, den ciangin ah an duhte nga khit hi a, dih le a duh lote ciah lel ding maw. Okay, both of you, congratulations. Okay, can you stand up, please? Okay, 1 minute. Okay. Please, can you tell your age? I'm 24. Kei pen 26. 26. Thank you. Please sit down. Okay. Your dress is so nice, right? This is our Zomi traditional shirt. Okay? Tuni pen Mangpau tamzat nawn lo ding, tua teng pen bonus, okay? Bang hiam cih leh, siapa na translate zo maw. Na kinai bo, na kinai bo, tawmcik, na kinai bo. Okay. Hi in ah tuni pen la lungdampi mahmah, la ki-eng giugiau pian maw. A masa in ah Lai Siangtho khat sim limlim dih ni, ka etna hang bang hiam cih leh, Thuhilhna a lian 9 a neu 9 na bang na ci hiam cih leh, Pasian in hih leitungah nang a hong piak tomkha sung na nuntak laiteng na it na zi tawh a nuam theithei in om in. Leitung lungkhamna sungah na lawhtak tua bek mah hi kha ding hi. Hi sei ve. Leitungah lungkhamna sungah na zi, na it mahmah na zi tawh a nuam theithei in om in, tua pen leitungah i lawhtak ding. Tua ahih manin hih lungkhamna kawmkal ah ei tanggawl a single a i om pen, mate, i lawhtak ding mahmah kinei nai lo hi in ah. Tua siapa in ah lungkhamna sung lawhtak ding nei ta hi in ah, tua pen ka lungdampihna ci ni maw. Hi in ah tuni tam bel gen sam kei ni, minute 15 val gen kei ning maw. Hi in ah, ka siapa uh tawh kisai tawm khat hong gen ding a, nau nei ming gen teng zong hi in ah. Zan ni a kei tungah advice hong ngen in ah hang, ken kei gen ding teng amah gen leng pen, den ciang kei gen uh kibang ding cia, a vekpi a gen nuam lo e, ka idea teng. Hi in ah, ka siapa uh pen ka cih dan in ah, hih tengah sia a sep ma in ah, amah pen ka khut nuai ahi ve. Hih teng amah hong tu khekkhek in ah, tu liklek in ah, khut dan an mang an hawm ding pai. Sawl ziahziah. Ken ka sang kah ding ngaihsun thei khol lo tua lai-a pen. Ama keng a sang, ama khut nuai om ding ci pen ken zong ngaihsun ngei lo, zong ahi thei dia ngaihsun lo. Hi in ah, ahi hang tua hun hong pai toto in ah, 2020 ta sang ka kah teh, sang ka tun a kipan, a tua ni a kipan kei ama khut nuai ziau. Everything is change. Okay. Leitung sia mahmah. Hi mawk e tua ni kei a dia. A bang hang kei ama khut nuai om zen ka hiam, nidang a an sawl ka neih pa. Ci in ah. Ut a ut kei zong a sawl man kul ta e maw. Mah cih bangbang hi na. Naupang mahmah napi nei zongin a sia sem baih mahmah le mite ong muansak mahmah pa hi. Hi na, pil mahmah ci ni maw, cim mahmah in a, zahtak bang ci dia. Zahtakna tawh ci ni maw, U Kim Mang ci na ong zahtak bawl in a, zahtak dingte ong zahtak thei. Pil mahmah. Zahtak dingte zahtak thei pen pilna khat hi. Hi na, U Kim Mang ci na tawh na, bang ci dia ko sia ai kei le ci dia kisam ngei lo mi lakah bel, sia naupangte lakah. A taktak a bel ei zong sia hih lian lo hang a, i naupangte bel i sang naupang di pian ding vivai ta i ve taktak a. Tua i ciah ka sang naupangte lak vua ken bang ka ciam, ka ciam. Sia Joshua cia sam in a, Sir Joshua. A yang ko kihal, ko kisapte ken bang ci, Mang ci ziau ka i ve. Hi na ken pen ei i min pen thupi sak in a, tua ciang mi ka sapte ka it mahmahte pen a min khat bek tawh sam, gentehna, Mangpi pen, Mangpi ci lo in a, Mang. Khum mahmah e maw. Tua hi na nungakte in zong na theih pah dih uh maw. Tua khat hi na, Sia Mangpi, Sia Mangpi kong cih pen no i tel nading bek hi na, ko kiho ciang a ka zat bek Mang maw. Tua pen mun khempeuh kizang lo. Hi na Sia Mangpi tawh kisai pen amah, ka cih dan in a, mi thupi le mi etteh tak mahmah hi na, ei bang hi leh khamtung pan kikhangkhia hi napi in a, nasep khawng pen hi a, nisa nui lakah haksa kisa mahmah in a, khat veivei i thadah hun khawng om in a, i phunnop hun khawng hi ta leh ki-om napi in a, amah pen na ong seppih nak leh sem tiltel pah in a, bang ci dia, thadah cih bang om vet lo. Tua teng pan a pen ka zahtakna khang semsem in a, ei dan a nidang ai bang a nasempih tu na en, hih teng tun te sem zo lo, haksa kisa, aman hih dan a Pasian upna tawh mah hih bang a nasep khawng pen haksa ding hi napi in a, a sem ngei lo ding penpen ci in a, a cihtakna pen ka muh tak ciang a pen tampi tak ka etteh ding om maw. Hi na, siapa pen Topan ong zatsak mahmah. Hi na, ka haksatna khat peuhpeuh zong pen kikuppih dot in dong in a, lawm bang a dong hi lel maw. Dong in a, nung in a tuahsiat hun in zong, khualam ah tuahsiat hun in siat lai in zong pen kei sang a tawp ding lian laitak hi na, bang hiam cih leh ka lungkhamna lian lua ih ciang a, inn vai lo vai, kei i mawhpuak hi ta ih ciang a, bang le bang le Mang ka cih nading thei keng in a, kei sang ka tawp kul ding hi. Kha nih kha thum na va sem ni, tua khit teh ong pai kik leng. Tua pen kei i gelna hi. Ahi zongin a, ka sang tua dan in a khawl leng. Kei a ding in a ka sang kah maban pen kizop nading haksa ding ahih teh bang le bang le nong gelsak thei ding hiam ci in a, ama kiang huhna ngen in a, amah in zong ong telsiam mahmah ci ni maw, i haksatnate ong telsiam mahmah in a. Siapa kiang, ka siapa kiang vua, Pastor Eugin ka cih pa maw nidang a. Amah bel a min bel Eugin hi kei in a, Pastor Jujin maw. Tua pa kiang aman huhna ong ngetsak ci ni. Huhna ong ngetsak in a sang naupangte khat in zong huhna ka haksatna teng gensak ahih ciang a tua tawh huhna ong pia uh in a. Okay, welcome. Please, you can sit here. Okay, mo liahte zong ong tung tai guai. Pan kik ding maw le patna pan. A lamdang mahmah pen gen kizom lo, tuni a tua mopawi tawh kisai pen cikmah ka experience ngei lo ci ni na, kei zong mi mopawi sim zelzel e. Hi na, tua Sia Mangpi tawh i amah i mopawi ka simna a masa hi a, nung Sunday ni a ka paina vua pen guah zuk sawm lo ve, zingsang lam pen ni sa mahmah in a. Tua leh el hi pen hoih mahmah ei. Topa in a hun gelnate tangtunpih ding ci in a lungdam koko e. Ka kipat ma vua nai 4 kim pawl ah pen guah deihtak a hong zu in a, a gal khat lam hong zu, kei zong ka khut zan phei pah Topa khawlsak o. Jonathan te a khan a om, a lawmten hong mu kei. Kei bel ka takpi ai, ka lungsim takpi tawh bang hiam cih leh, a tua guang zu leh pen a pua a nopna teng bei dih ta mawk ahih ciang ming pai dingte ana lua. Topa hehpihna tawh hih guang khawlsak in ci deihtak a thu ngen. A thu nget cih ciang tua pen dai le kitai ciang mit zong mit si lo, Topa khawlsak o. Thu pia ci zen ahi ve. Tua a lamdandan tua guah pen hih kawm a zu in a, hih teng a zu lo. Hih kawmna zu lo, hih kawm ciangciang zu. Tua pen khatvei hong khawl leuleu. A laisai lungdam ci. Jonathan a kiang a laisai lungdam ei, Topan ka thungetna hong dawng ci pai phei. Tua le khatvei hong kipan leuleu. Topa ka thungetna hong dawng lo maw le ci. One more time. Hi mawk ahi ve Topa. Nang thei teh. A nihna bel ka ngetna, a masa ka ngetna pen Topa hong khawlsak in ci kei deihna ngen. A nihna pen Topa nang i deihna le zong zusak lel in, nang i deihna ahi le zong paikhiasak lel in. Tua thu ngetna tom pen hi pah ziau maw. Tua dena thu ngen in a, tua zong a nih veina pen hong khawl leuleu. Ka laisai Topa ka thungetna hong dawng ci ci lungdam ko. Paisuk lian. A mun a kipan ni ta, nai 4 le lang sat kei ta. Guah ang phin theuhtheu, phin theuhtheu na guah ang zu ziahziah ta ci mai ni. Ka vekpi vua ka hun kipat dingte uh nai 1 bang kisot to. Tua le guah zuzu lai cia sawtnate bang le bang le piang kei ci. Kithanop suaina khat ka vekpi vua thu khat bei ngen. Siapa ngensak. Tua Jonathan siapa maw, Jonathan i a i po ah. Tua bang ngensak. Tua teng pana tawm khat hong theu le kilawm. Tua tawh theu tuan lo i ciang, bang le bang le pai nei ci. Ka mi teng kaikhawm. Bang hiam ci kei tua mopawi a dinga a thusaipi bak ei ciang maw. Pai vo, siapa te kua siapa kisai lo, pai nei, kipan ding. Ming sa mo ci, vekpi a mi teng tutna tutsak ding, sak phingpheng. Upna tawh pai hi mai e maw, a zuk le zong hi pen, kuaman experience ngei lo, ei a ding experience khat hi ci ina. Kipansak. Ina, tua tawh hun kipan thei ci ni, ka gen nop ina, a lamdang mahmah tu dana i gelna teng zong pen, hong kipelh ding tawh kipan ai hang, tua teng pana zong sinna khat nei ing ina, tua pen den ciang ka tawpna ang gen ning ina, minute 7 nei lai ngei guai na cim kei vo. Hi ina, tua tawh ka hun uh zang ina, ka hun uh nai 1 kipelh tai cianga, ko a tawp dong om kha lo, om kha lo ina, an nek khitte, zong an nek ding mah i lametpi pen hi a i cia pawlkhat ta dia. An nek khin ta ci sia cin ngaih mah hi ve ciah ni ci mawtaw na sam. Ei la ut lai lua. Ciah nuam, ciah nuam keng ci leng la lawmpa zi nei khin mawk ai cia hang mah mai ciang ciah nuam kei ciah lo kimbu ci li mawk ai cia. Kilau hi ta. Sia tua le nai bang zah dia ci. Ko le lang vet. Ut lo pipi a lawmte kiang keu ko ciah mai nung ei bang le bang le hi pen, zing ciang zong no hun nuam zang thei nute, ko nawngkai zawnte cina. Ut lo pipi a kicia ci mai ni, a nop ding teng om lai e maw. Tua bang ci dia, khangnote na i bawlpih dan, dotna tuamtuamte zong a. Kei zong tua bang kihel nuam hi na ai hang, kihel kha lo ci ni. Tua hi cianga tua tangteng zong tuni hun hong lai sam i ngei guai. Hi na, ai hang bang paunak bang om hiam ci le i Zomite paunak ah mi a sihte a guah a zuk le, thupha ngah cin, ai hang Falamte i paunak ah bang ci hiam ci le, mopawi a kibawlte guah a zuk le tua mopawi bawl mite pen thupha ngah mi hi ci sai ve. Tua cia mi i culture zong ken na kan e maw. Hi na amau Falam ahi lian lo hang, Mizo gam a piang uh cia Falamte tua pau kibang pen in tua khat hinte. Hi na tuni a kipan zong siama ai ni na, Zopau na sin pah hel la maw. Siamangpi tawh na kiho pah ciacia tu hel la. Hi na ka siapau tangthu tua teng a tomin ci ni na siama ai ni zong pen, khauh mahmah mau zong bangci dia upna lamah etteh tak mahmah uh ci ni. Hih zahtak kingaih uh hangin a kum 5 sung bang hi ta in a ka theih a kingaih uh pen bangci dia Pasian mai-ah kisuanna zong nei lo, ei munah pan zong nei lo ci mai ni maw. Hoihtaka siangtho taka om sisia tu hin tua pen khangnote mahmah kei mahmah kipan etteh tak mahmah ka neih si. Sangvai ahih leh pen kikum khawm unah deihtakinah ahi thei bang unah om khawm mah ahi zonginah hih numei le pasal vai-ah pen siangtho takinah a om uh pen tua pen ka mitmuh ahih maninah deihtakinah hih teng paninah i Topa min tawh pahtawi ing. Siapan bel tulaitak siangtho kitaina cinah tuna bel kal khat hi tan siangtho bel siangtho le lalo na ken cin. Ahi hang a kiten ma uh maw nung a Sunday ma ciangciangah pen mitmuh hi ta leh, kei i muhna ciangciangah etteh tang mahmah a gamtatnate uh, tua pen thupi ka sak mahmah khangnote lakah maw kum 5 sung kingai tua banga amau i siangtho hihna pen a kep tintin uh pen Topa zahtak uh pen, haksa mahmah ding hi napi in ahi zonginah tua pen hi zo uh ahihna pen nakpitakinah pahtawi nuam ing. Topa inah mailamah khan kitul dingin mate hong siam hen la, hong ki-eng mahmah ta hi inah kum 27, 26 mate, 26. Aman bel nunga a mopawi bang gen hiam cih leh, kamciamna sungah ta a neih dingte ci dan a gen hi ven maw, ta khat ning sim inah ta khat, nih, thum, li, nga, nga ciang sim to daudau e. Tua ciang hong it ning a ci hiam bel thei lo. Ta nga ciang hong sim to daudau e, lawmpan zong deihtaka nasep kipat sawm dan hi inah. Topa inah thung, a nasepna zong lawhcingsak hen la mate mailamah amau sung pana hong piangkhia, ta sual le khakte inah i pawlpi mi a ding zong mate a mipih ta dingin hong zatkhiatna dingin tua siate tungah zong ngetna hong nei ing. Nakpitakin lungdam inah no i nong pattatna hang uh leh no i hang inah kei mahmah zong hih ciang a gualzo ka hihna pen tuni inah, i si a i kipahtawi daudau sang inah na mopawi hun vuah ken no tungah ka lungdamna kong gen theih pen nakpitakin ah lungdam cih tua zang genin Topa'n thupha pia ta hen. Zaknop i sa hia, hun zat siam Sia Kim Pu tung pan hong maitaisak zo ei mate. Tun i pawi pen a picing hi panpan mawk, a vek bua kim ta. A kipanpan hi hangin ah hong tung lai tenah mun a awnna hong laksak unla, khangno tenah awnna mun mun ah hong guang mengmeng un. Tua banah a nungah siamangpute kiangah zong lungdampihna lai-ip hitaleh van hitaleh kipia thei hi cih hong phawksak phapha ing. A baninah paito zel ding hanga tunah Jonathan tung pan le ZAC khangnote tung pan lungdampihna la a ngai lai hi ni. Test. Test, test. Happy Sabbath. I think it's not loud. Tun ka nau in la hong sak pen ka mopawi dinga a phuah ngiat hi na. A thu pen Mangpau a, Mang la hi na. A khiatna pen tun a gen ding hi leng sawt lo ding a cianga hoihtakin na ngaihsak vo. Test. Hello. Ha? La min pen Mangpau a leng All My Heart hi na. Ei pau a gen ding leng bang ci tam. Ka lungsim khempeuh tawh ci na hi, ci ni. Okay. Hello, test, hello. Test. Test, test. From the beginning. Kipatna pan. As you walk in this aisle today, I thank God for you in every way. And I've been waiting for this hour since the moment we've begun. And I'm sure that God has made you to be the one for me. For better or for worse, our love will last. No matter what's before us, your God will be my God, and together we'll lay a house of faith. I'll give you all my heart till death do us part. I promise to honor you, to love you and hold you, to stand firm with and for you, love, united in the service for the Lord. As you stand in this aisle today, I will love you till we're old and gray. Still together, going strong, letting God us part. Do us part. I promise to honor you, to love you and hold you, to stand firm with and for you, love, united in the service for the Lord. I'll give you all my heart. Till death do us part. I promise to honor you, to love you and hold you, to stand firm with and for you, love, united in the service for the Lord. United in the service. United for His glory. United in the service for the Lord. United in the service for the Lord. Hello, hello, hello. Check, check. Ko khangnoten zong ka khangnopi uh Pa Joshua Mangte siangtho kiten tuni pumkhat suahna pawi-ah khangno min tawh la sa ding cih ka ngim ka gelna uh hi-in-ah, ka lasak ding uh pen tel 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 in-ah ka ngah baih penpen ding khat uh kong sawm uh hi. Lalot ngah man lo kaih ciang vua, a mal hong ngakte ta nung maw? I hun bel hun hawmthawh peuhmah khang in-ah, i zawh dong mah ci ni in-ah, tua kham kei lo a tu ding, i man ciang nek a cian na leuleu ding. Kua teng ut? Pai dekdek tai a mal. A mal suak lopi nang sa dek lo ding hi uh. Ki-en ding. Ki-en hithiat ding mate. Amau music ten hong tumtum ding a, hang kong sa nai lo ding. A la thu pen hileh pumkhat suahna hi-in-ah, tuni-a i thulu tawh zong kituaksa ing. Ho, media te manmana Kim Pu Mang Pau in a ho khiasak pak dih hiam ah? Ama kim nai a mai om le mai khat na man pak le hoih dih ven. Bang le bang le, ya mai khau nei tegel zong na laksak un la. A kiza kim ding mah dei hi manin ah, no a kia kiza ding ahi lo-in ah, hi dan lian in a na tawi. Itna tak tawh nih gel lung kituak a, mate. Pasian mai le mipite mai-ah kam kiciam in ah sih dong khen lo ding cih i kiciamte, nu le pa ahi zongin ah, lawm le gual, u le nau a kuamah peuh ahi zongin ah, kuamah in khen kei ta hen. Pasian lo buangin khen kei ta hen. Khan kitul unla, von deih za tam tawi in ah, na vonte uh va bangin pil henla, Pasian thupha tawh nih gel lungtuakin na nuntakna a bei dong uh kitul un cih la hi. Kei phuah bel hi lo hi. Na cimtau hia guai. Kinuihsan dih ni ei. Na hau dawksak dih ve vua. A zenzen. A tuni te nuam ni dih lo maw? A lungdampih dih a pai man ban dan no na mai gom jong bang gam nai vua. Nui mawng ve vua. Nui phot sam ve vua. I lawmte zong buai mahmah lai ve ei. Nuih bek tawh i lawmte i lungdampih kei leh tua kham liang ai tun ngeungau pen a mawkna suak zezen lo ding hi. Nui buang ni. A U Mangpi in ah, a Senpi dan in ah i group sungah a lamal hong khahsak mah in la mate. Tua hileh sabaih zaw thei nungin ko zong a mote lai lo. A mai-a din pen a nop a nuamsa a omsam hang ko zong ut khin kei ung. Ko hun ciangin bel ut ung. I group sungah a mal hong khahsak un ci hong ngen nuam ing ei. Phone pua lote in ah na phone te uh na la un la, i group panin ah a lamal en mai ni maw? Siamate a kingaih tung lai vua kipan a ko thei in ah, ka sangkah ciang vua hi a Khaipi, a tawen kuaipa ci ni in ah, Khaipi, Tang Khaipi in ah, ko ciamnuih thei zel e khat veivei Khai, i pi ai ni ding ai maw? Ci in ah, lawmpan bel pi lo e, pi lo e, na ci phangphang den kei in ah, tuni pen a pi ahi taktak na maw? Tuni in ah ki-proof thei ta hi ci tua zong gen nuam a ngei guai. Pantan nei le. Sawt veipi tak i ngakngak zak nop hia guai. Tuni-in ah i pu i pate in ah a gen mah bangin ah a lungdam khawm eite i hih manin ah nakpi takin ah i Topa hoihna gen nuam lai ing. Tu-in ah i hunte a bei nai hi dek lo a, la dawng nih bang om lai-in ah tua lan tua bek tham lo-in ah dotna tuamtuam le ngimna gelna tampi om lai ahih manin ah na na ngak tentan un cing theihsak nuam ing. Dena sanggampa Jonathan i hong sak la pen a khiatna a thei lo na om khak uh leh kong gen tam maw? Kuaten za nuam? Za nuam kei lo teng gen dah ni na tun ah Siapa Sia Thu Mung amah hun a pia hi ni. Tua khit ciangin ah a ban om lai ahih manin ah na na ngak tentan un, an nek ding na lo nai kei un cing zasak nuam ing ei. Hello. Halleluiah. Halleluiah. Hih bang hun pha hong pia i biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni-in ah i lawmte gel lungdampih ding pai a nai a gamla pan u le nau sanggam pawlpi mi khempeuh tungah Topa'n van thupha le thupha hong pia ta hen. Tuni-in Joshua maw, Sia Joshua pen hampha sa mahmah ing. A hang na thei uh na guai? Na thei uh na, bang hang hiam cih leh a zi pen numei ahih ciangin ah maw, hampha sa ka hi. En, i media mate hong kibawl citciat hi kei leh ua Adventist sung nangawn ah pasal le pasal kiteng om in ah tua a ling neu khat ka nei hi in maw. Tuni a gen nuam lua kisa, i group sungah zong share nuam nai lo ka kep khinkhian hi in ah, lemvat lo ci ni maw. A den ciang lawmte in ah a man hong dawksak lel in cin maw, media te in ah. Tua ahih manin ah a lawmnu pen numei ahih ciang hampha. Tun ei i tate khang ciang US khawng tung leng nang bang kua sung tung kei teh kici thei lo e maw. Tapidawte bang kua sungah tung a ki Adventist Seven Day sak mahmahte sung nangawn a om ta. In leitung hi in ah Kha Siangtho in hong dalpih kei leh mihing ci le sa le pilna tawh kidal zo lo dingte hi. Hai le, a dang i pai ma in ah khangno lam pan lungdampihna khat pia nuam ahih manin khangno makaite Jesu min tawh sam pak hang ei le. Sia Joshua te nupa in sansak ngiat leh maw. Khangno pan a la lungdampihna. Ka le khut na beng ziahziah ua le, na nih un ah sang khawm ua le. Awle, lungdam hang ei. I pawlpi in ah, i biakinn ah, cinema te. Topa min tawh siangtho kitenna a neite pen RM 1000 tawh lungdampihna kilak, kilungdampih hi. Tua amau zong tua hamphatna a ngah uh ahih manin ah khangno dangte in ah kiten veve, sum thalawh lah hi pah maw. Tua pen metna lian mahmah hi, kiten veve. Kha khat kha sum tul a hul lo tam mahmah ding ve hang mate. Hampha uh ka sak a nih nai leuleu ei. In, diakin, amau nupa a thupi ahih teh Sia Joshua in ah a kisam dan mate lawmte kiangah a kisam velvel teng na gen kiaukiau hen la. Ci-in ah khatvei ka lawmte khat om ahi ve, khuapihte, Kawla teng hi in ah. Tua pa pen sammet siam cih taka siam. Bangzah taka siam hiam cih leh sam metmet in ah a sam bei ta, a siamna bei nai lo. Sam bei ta, siamna bei nai lo hi mawk ei. Kuan metsak nuam tua lai-ah. Ahi zongin ah kei tuni tak thugen siam lo, ka gen ding tak ah lawmten na gensak mawk. Ka gen ding tak na gensak ahih ciang heh theih lamtak lo. Ahi zongin ah tuni-in, ya, i siate nupa ci ni maw? I siate hi in ah, amau ei san Lai Siangtho banah Ellen G. White laibute a simzaw theizaw, tua khit ciang hih leitung mipilte lai-atte a theizaw siamzaw ahih manin ah hatthot ding om lo hi. Amau kiang panin ah en mate pilna i lak zawk ding bek om. Tua ahih ciangah tuni takin ah en hanthawn lo zaw in ah amau kiang pan a met dok sawm ding hi hang. Maw, tua ahih manin ah dentak ciangin hun tawpna lamah a nih tuak un maw? Hih khangno nungak tangval laite dingin ah kitenna tawh kisai in mate a comment nop uh ci ni maw? Ellen G. White tungtawn zong, Lai Siangtho tungtawn zong mate a sau lo khat na na kigin nading un ah tua pen tu-in ah ngenkhol nuam hang. Mate i genkhol kei leh hun ciang bing phut leng hong lem lo dia i ciah tua gen nuam masa hang. Ai le, Lai Siangtho mun khat sim ni. Paunak Lai Siangtho a lian 18 a neu 21 ah. Paunak Lai Siangtho a lian 18 a neu 21 ah bang ci hiam cih leh. 22 hi zaw, sorry. Paunak 18 a neu 22 ah, zi a mu zote na hoih a mu hi a, Topa maipha ngah ahi hi. Maw, tuni-in ah Sia Joshua pen Pasian maipha ngah hi. Halleluiah. Maw, zi mu zote pen na hoih mu hi-in ah Pasian maipha ngahte bekin zi mu zo hi. Tua pen Lai Siangtho pan mipilpa at hi. Tua khatna i ciapteh ding maw? Ka lengtung thakte mate, khangnote na a lem thei penpen in tutna na hawmsak un la, a kineh khol lote na na kineh un la mate, kikal a khat awng kiaute pawl zong. I hun pen tampi om lai hi, hawmthawh vet loh dingah a na kipan baih hi hang maw? Tuni-in ah i siapa in ah Pasian maipha ngah ahih manin ah zi mu hi. Tua ahih manin ah zi cih khawng pen a thu baih hi lo a, Pasian maipha ngahte bek hi a ngah hi cih tua i gen nuam masa hi. Piancil Lai Siangtho a lian 2 a neu 18 sim kik nuam hang. Piancil Lai Siangtho a lian 2 a neu 18 ah Pasian in ah hoih a sak loh Lai Siangtho bup ah khat bekbek a om hi-in tua sim nuam hi hang. Piancil a lian 2 a neu 18 ah, mipa amah guak a om ding hoih lo hi. Tua tek sim ziau ni mate. Mipa amah guak a om ding hoih lo hi. Tua pen Lai Siangtho bup ah Pasian hoih a sak loh khat bekbek a om kiukiau hi se hi. Tua hi ciangah Sia Joshua zong Pasian amah kiang om ding hoih sa lo ahih manin ah gel a, Eden huan ah mipa khat kiang om ding hoih sa lo ahih ciang Pasian gel in ah bang gel hiam cih leh Piancil a lian 1 a neu 27 le 28 ah kimu in, nungak melhoih mahmah khat guan a, tua ciangah koih phot ni in ah nungak melhoih mahmah khat guan. Bang dingah guan cia le guai kuan thei? Bang ci e? Lamten numei lam pawl in bang ci gen thadah pian e tua pen? Tua lawmte cih pen na gen uh thadah pian nungak pawl. Pasian in mipa adingin ah numei khat bawl hi a bang ding ci e? A huh ding. Numeite sim le pen HUH uk ci sa. HUH uk. A tua hi ciangah bang ding e ci ci ta leng gen nuam mahmah lo uh maw? Tua pen bel Kha Siangtho in na thuhilh hen cih bak ding lai kei deuh ve na. Pasian in ah mipa khat guak om ding hoih sa lo ahih manin ah numei khat pia hi. Tua pen a huh ding hi. In, hih tangah i et teh nupa a suah tak ciangin ah bang om lian hiam cih leh, nupa suah lian leh thupha tawh tonkhawm lian maw? Tua hi ciangah nupa suah pen thupha sanna taktak in ah Lai Siangtho pan kimu thei hi. Tua Piancil a lian 1, 27, 28 ah i et tak ciangin ah mipa khat guak om ding hoih sa lo ahih manin ah numei khat pia a, a huh ding hi a, mate, a uk ding lo a huh ding hi a, nupa hong suah tak ciangin ah bang thupha lianpi pia hiam cih a khatna ah Manglai in ah fruitful. Ei pau in ah i le bang ci a hia le? Ci pha un la pung un. Nupa hi leh thupha khatna tuan zui pah. A nihna ah bang hiam cih leh, a nihna bang a le kuan thei sim lo sa. Manglai le dominion. Mate, ukna. Tua thupha tua tegel pia lian ahi ve. Bangzah taka thupi hiam cih leh nupa suahna tua thupha hong zui lian gel pen in ah, a khat ah fruitful hi a. Joseph Egypt gamah a va tun teh kum tampi sila thong sung tung, a tawpna tak ciang tang neina a tapa nihna Benjamin hong nei. Benjamin hong suah ciang a min bang, a khiatna, Benjamin khiatna pen fruitful hi mah mate. Tua pen ahi ve. Ei zong i kisap tua ahi ve. I vekpi a. Maw, tua pen nupa hihna tua thupha Pasian piak khop pah hi a khatna. A nihna, ukna, mate dominion. Kuate tungah ukna nei ding hiam cih leh, a Lai Siangtho ah, a malmal in gen in, en tom gen lehang. Leitung leinuai om na khempeuh tungah ukna nei ding. Tua pen nupa suahna pana Pasian piak thupha maw. Tun ei Malaysia a tamzaw nasem hi na, mi nuai-ah kiom tek a, i lawmte bang, supervisor ci a, mate. Supervisor khawng a ngam leh ki-eng veve, mate. Ei sang zong a thuneihna uh tamzaw mah banga, a khasum uh zong tamzaw. Ampau khawng kipia leh zong bang cia leh, ei a sang tamzaw se ahi ve. Tua pen thuneihna i ukna i hamphatna ahi ve. Mate, nasemna supervisor te, manager te, tua ukna sungah pen a thu bek hi lo in hamphatna tampi om e. Tua ciang nupa sungah tua pen, nupa hih leh leh tua hamphatnate pen a kisung ziahziah hi mai ahi ve. Pasian hong piak khop lian maw. In tua manah tua hamphatna pen kuan ngah hiam cih leh a toma gen lehang, den a i gen, Joseph in ah ngah ahi ve. Mate, Joseph in ngah, Egypt ah ngah, Egypt khempeuh ah a lian penpen ci mai ni maw, thunei pen. Tua ahi ve, nupa sungah thupha pen Joseph in ngah, tua khit teh a dang khat a ngah kua om lai? Daniel, mate, Daniel in zong tua ukna, mate, tua vangliatna, thuneihna pen. Daniel a bang leitung gam 100 le gam 20 le bangzah a le, tua khempeuh ah thunei penpen amah, tua ukna ahi ve. Pasian in ah nupa sung hong piak thupha maw. Tua ahih manin ah Pasian in ah mipa khat guak ah om ding hoih lo hi a cih pen a mawk ci loin, nih pha le uh, a lawmnu'n huh ding, tua ciangah thupha, mate, fruitful a cih leh dominion, mate, tua ukna thupha, tua ukna pen in ah tate tung bek hi lo in ah, a Lai Siangtho a sim lehang maw, vantung nangawn, leinuai a om, leitung tua khempeuh tua ukna pen kitenna sungah Topa'n hong piak khop thupha hi cih i gen nuam hi. Hai le, tua ahih manah den a i gen mah bangin ah, tuni in ah i siate tampi tak hanthot ding om lo ahih manin ah, amau tung pan idea hoih nono mate, la nuam zaw hi hang. Tua khit ciangin ah, tuni in ah ka pawl dingin ah nupi pawlkhat hong sam ning in, hehpihna tawh kong sap bangbang a mai-ah hong pai un la maw, tua pen kigin zong a kul hi lo, lau zong a kul hi lo. Mate, i experience gen, ngiat gen ding hi na, hehpihna tawh nu nuam, te nuam leng hong pai un le, mai-ah. Hong ding zekzek uh guai. Kei pen hun ai puatpuat khawng a pakta lo pawl maw. Nu nuam leng tua khit ciangin ah nu san no om lai mate, hong pai un le. A mel hoih tata sam masa ding. Tua ciang a hoih zaw lailaite sam leuleu ding maw. Na ding un la, siama man lawh zong hehpihna tawh hong pai uh. Mel hoih duang cing tai leuleu ei tun. Siama man lawh, hehpihna tawh hong pai uh. Nu Kim om lai mate. Nu Kim, Nel Nunu, hehpihna tawh hong pai pak o. Nu Gel Cing zong hong pai pak o. Nu Gel Cing, Nu Kim. Nu Nuam lek hong pai ta, Nu Gel Cing san no maw. A tom le a sang kifaihsak dih ni ei. Nu Vung zong sam ni le, Nu Vung maw, thum le thum. Muan le Muan hin ci. Nu Vung, U Vung maw. U Vung om mate, hong pai uh le. Ok. Amau teng pen tawmcik khat gensak ni na. Nang pan uh maw. Na tawi inla. Hehpihna tawh hi mai maw. Tu-in ah hih takah mopawi ah hih i siata dih lo ei a ding gen ni maw, ei a ding. Mate ei a ding. Hih na hiah Nu Nuam Lek tawh, Nu San No tawh Gel Cing tawh maw. Amau tengin bang gen ding hiam cih leh hong gen ding uh pen a tua a sin bek hong gen ding, a sau zong kul lo maw, a sau deih lo. Amau pen a hi cia gen pak leng pawlpawh lam panin ah Adventist sungah pasal hong nei ahi na. Tua hi ciangah tua i a hoihna a tam penpen thum ta bek gen thei. Bang hiam thu maisat khawng kul lo, tua mahmah hampha kisai, hoih kisai, hoih mate tua cih. Tua hi lamah Melhoih Duang Cing pawl in ah pen amau in bang gen ding hiam cih leh, i topic pen amau ding pen a lawmpate uh Adventist hi lo. Tua bang khawng haksatna buaina om thei hiam mate. Tua pen puai nih puai thum ta maw. Tua hong gensak kek un la. Tua pen nong huna ci ei kigual lel pak va tawm vei lawmten man kizaihsak nuam ang. Ko thugen siam teng na kithuap ken Nu Kim nang pai pak uh man a zaihsak pak uh loi. Ok, den China mau gensak ni. Tua man zaih khit ciang gensak ni le. Ok. Na kiging kawm un maw, na ngaihsut man ding uh ciang hun a la kawm hiang ei. Ok, lungdam ei le. Nu Nuam Lek nang gen o le. Pawl dang panin Adventist sungah pasal na neih pen a thupina, na hamphatna. Nih le thum bek. Nam thum. Ei, a tam penpen. Nam khatna pen mate. Hih dana pawl dangte tawh a kibat lohna pen i nek i dawn zong kibang lo ci ni maw. Nek le dawn zong kibang lo. Tua ciang i pawlkhatten pen voksa bang limsa mahmah ei pawlte ne lo maw. Tua zong hampha kisang, bang hang hiam cih leh hih voksa pen ei ngaihsun thei leng pen ei cidamna hang mate, ei cidamna hangin ne thei, ne kei in hi lehang a hoih pen hi na, a hang pawlkhatten pen hih voksa nek hangin vangam kitan kenteh mi tampi in ci-in i tan kei ding zong mate ei cidamna tawh ne kei, ne thei, ne kei leng hoihsa mahmah ing. Tua khit ciang mi tawh kibang lo mate, Sabbath ni-a biakpiakna i piak zong maw, tua zong manpha sa mahmah ing. Tua banah kimakaihna le mate, hih dana khangno ahi zongin ah Sabbath sikul ah i theih loh Lai Siangtho thu tampite i kikupkhopna le tua khit ciang i pawl sungah mate i kimakaih dan le i kithuahkhop dante pen mate midang tawh kibang lo in ah kei bang tampi takin kilamdang le hampha kisa mahmah ing cih tua teng thum ang gen ing. Lungdam ei. Nu San No gensak nei le a hampha kisakna maw. Tua siama nu ngen mah tawh kibang e. Sabbath ni i off day le tua le i voksa nek loh maw, tua mahmah zong hampha kisa ing. Sabbath siangtho taka i bai dawn kim thei mahmah Sabbath ni. Ciang kei bang bel ka nute bang, ka pasal nei mah ka nute bang al sei cianga Sabbath ni pen thupi sa e, aman bel thupi sa lo ci ziau ni. Hi na hampha kisa ing, Seven Day tawh palam tawh kikiten khak pen hampha kisa mahmah ing. Ya, mai-a te gen dan bel man mahmah ina maw, a yang ina a masa pen Seven Day ka neihna pen voksa ei lo, zu dawn lo maw, tua mahmah thupi sa ing ka Amen. Maw. Bangbang ahi zong a mite mai-ah hi lem mate, zu khamsa a mi tawh kihopih ci om ngei lo mate, siangtho taka mi tawh kiho, tua mahmah thupi kisa pen ing e. Khat bek maw? Tua le sum na kisak nai la. Ok, lungdam ei. U Vung in ah Adventist tawh kiten loh ciangin ah nupa kal a innkuan sungah haksatna le mate bang khawng supna om hiam, tua nih le thum gensak o le. Ei pawl le ei pawl kiten loh kal a haksatna tam mah. Ei paikhiat cianga pen i upna pen bei thei mahmah lo. I Seven Day upna maw, Jesu sana um mah bei thei lo in, tua cianga kikhawm leng zong amah up pen ki-um thei vet lo. Um thei vet lo a hianga thu ngen ngen e, ka lawmpan kei kiang kikhop thak thei nang khawng gen zel in a hianga a nek tui dong le lama voksa duh e maw. Voksa duh in huansak lo hu maw. A hiang tep vet lo e maw, ka lawmpan zong lamdang sa lua e maw. Tua ba kum tampi ka thuak in, Tuna kong gen nop a bang hiam cih leh khangnote in ah ei pawl le ei pawl kiteng ding maw, ken khangsa lua e maw. Ka lungsim na lua ei pawl le ei pawl kiteng ding, ka nute ei pawl tua deih ta leh. Nidang a thei diam pi dawn ta pan kam piang a ti. Bang a thalmual teng deihsak in a, ei pawl mah deihsak in a hiang a. Ei nungak ten ei pawl teng ngai thei lu mahmah e. Tuna nungak ten tangmal ten maw, ei le ei kingai de maw. Haksa mahmah e, pawl lang tawh kigen maw. Nipi ni pai ang lah i lungleng i kap simsim. Tua ciangin khangnote kong hilh nop a maw, ken khangsa lo ka i ciang a, ei pawl le ei pawl na kingaih ding uh tua pen hong hanthawn ing ei. Amen. Nop Kim. I Nu Vung cih dan man bel pawl le pawl hi le bel i upna kibang khin mate, i kiselna ding luat om nawn kei maw, leitung ci le sa vai te le itna khawng a kia bai kei kihehsuah hun ciang cih bek hi in ah, pawl dang pasal neih bel baih kei mah. Ahi zongin ah Topa in ah ei i koppih ding pen hong sehsak sa khat om a, ahi zong ei thuman sungah nungta phot in ah, en tel cih tan tel in ah i nuntakpihna le in ah bangcia en i Topa i upna thuman ahihna le i sianthona tawh mate i pasalte tawh ei gospel pai hi hang cin zong ken a hoih in lam in la lel ning maw. A tawpkhakna bangci dia, hih sianthona lam hi zu nek khawng, i voksa cih khawng pen Lai Siangtho tawh kituak a en hilh thei, pantah thei. A zu ne vet lo keng kang hi lo mawk a, a ciam thei nengneng neite a ding bang lungkiatna ding om lo hi a ci hi. Bang hang hiam cih leh thu ngen in ah Topa in ah ka Kha Siangtho mate, ama Kha Siangtho tawh in ah hong panpih peuh leh ei i tel bangca ei i hih zawhna hi lo zaw in ah Pasian in ah ei tawh kisawh kha ding a khat hong koihsak khit pen ama tha tawh en umtak muangtak in ah dingtang peuh leng Topan zawhpih ding cih pen ei upna Topan zong hong kamciam sa hi ciang ah tuate bel lungneu luatna ding zong kei, nop cih ding bel genna ding khat zong om kei maw. In ah bangci dia en i Nu Vung cih dan mah a ei upna sa khat pen i bangcia bang kikhel thei lo, i lungsim pen lakhia ziau ni in tua ci thei ni ci om lo ahih ciang a i totna sa lampi pen en kizongsang ta in biakpiak hun ahi zong a i nipi bang ei ahte le pawl dang ta kibang lo pha deuh. Pawl bangcia EBC khawng Tuiphum khawng le pen i nipi dan kibang e maw, haksa lo deuh mai ve. Ei a pen kilamdang lo vat ahih ciang tua mun a themkhat cilik bel nuam kei mahmah. Ahi zongin ah Topa Kha Siangtho in ah i upnate hong sin hi zaw cin mate, in ah kha khat a tonpih zo ahih kei leh i lawm i gual khat innkuanpih khat a kai zo ding ci bang upna nei to in ah hanciam in ah hi leng Topan damdam in ah khempeuh pen zawhpih hi cih khat ken mu ing ei. Amen. Lungdam ei. Ok, lungdam ei. Nu Kim. Sama man lo gen sak dih ni. A mai tuak le a thawk. Na ngai dide bo maw? Kei bel Seven Day ka suah pen 2012 a maw? Le 12 a, 13 a tel nawn keng e. In ah kei tua ma pen Seven Day hi lo maw, Tuiphum. Hi in, ahi hangin ah Seven Day ka suah pen, ka suah laitakin ah ka lawmpa Malaysia om khin maw? Om khin in ah ko pen ka vek vua Tuiphum e. Hi in, tua a tom le a kicing din hong gen ning in ah. Kei thu a Seven Day a suak hi ziau maw? A suak hi ziau, a suak hi ziau in ah. In kei bel Pasian thu a lunggulh mahmah pawl ci ding hiam, kei mi ka hopsawt theih zuahzuah loh hanga kei a dinga, ka neu tunga kipan kei hong kem hong makaih. Ka nuntakna hi cianga hong lamto pen Pasian. Tua i cianga, tua pen Pasian mah bulphuh pen in ah, tua teng tawh kalsuan to hi in ah, pasal ka neih ciang zong, ka nuntakna pen haksatna ka thuakna khempeuh pen Pasian hong zawhpih in ah, tua teng pen i manawh lamah zong a baih lohna tampi om ahih hang tuate pen Pasian hong zawhpih toto in ah. Seven Day pen ka lunggulhna bang hang hiam cih leh, Dalkhai ah pen amau effort hong bawl a tunga zong kei a kikhawm hi peuhmah lo. Ka inn uh amau AG te biakinn ah effort hong bawl uh in tua a lasak uh pen ka inn pan vua kiza e. Tua lasate siam taktak ei ci in ah. A nitak masa ni ko kikhawm lo ka inn pan vua kiza. Tua ciang, a zing ciang kikhawm, amau nitak sawm ahih cianga ka kikhop uh ciang tua leh, ka lungsim ah a thugente om toto, om toto in ah ngai toto, tua ciang tua teng tawh hi ci om man. In ah ka lungsim ah pen ngaihsunsun, ngaihsunsun, tua ciang a kik cianga khatvei effort hong kibawl kik in ah tua tak cianga, ko mo pen, ko pen mo thum li om e, li om in ah ka mopihnu khat pen Seven Day hi in ah, Ka u Nuam in ah kituiphum ziau ni ung ci in, amah pen Seven Day hi in, Seven Day pan a tuiphum a suak kik ahih ciang Seven Day a kituiphum kik nuam. Kituiphum ziau ni ung ci, kei ka u Khup om lo, ka u Khup Malaysia ka tun ciang ka u Khup tawh ka kimuh peuhpeuh ciang kituiphum ding ka cih leh kul kei ung ci, na, tua leh ka kituiphum uh leh ka u Nuam lawmpa leh ka teknu leh ka tekpa bel gen e, ken ka upi pa uh zong gen in ah, tua ciang ka u Nuam lawmpa hong kitom gawp e, hong kitom gawp in ah, tua ciang ka pano un zong hong mak sawm gawp. Ahi hanga ken ka upi pa uh kiangah bang ci ka hiam cih leh, Seven Day ka suahna hanga, tua ciang ka pawlpite un zong phal lo in tau lenga ka siapa uh, pawlpi siapa zong ni khat bup ka inn vua hong om in ah, thu hong genpih maw. Thu hong genpih in tua cianga ka kikhel kik nop loh cianga aman ka tekte tawh hong sutuah to gawp e. In ah, na monu pen lungtang pha lo mahmah ung ci. Tua cia ken ka upi pa uh kiangah, ka upi pa no hoih saksak hi, ken hong kham keng hong cihsa pen khatvei hong hawh kik in ah ka upi pan, Lawhvung bang le bang le i pawlpite in lah hong it mahmah, tuiphum suak kik lel ve ung cin. Ken U Kap, i Seven Day ka suahna hangah i u le nau ah i kisiatna om le lah, tua ciang dam ngaihsut pha ning ei ci, tua teng tawh dawng. In ah tua ciangah kei Malaysia hong pai ci ziau ni, 2014 cia Malaysia hong pai in ah, Malaysia kong pai ciangah ka u Khup in bel bangmah hong paupih khol kei. Ahi hangah ko bel Seven Day ah ko ka tuntung vua Damansara Damai ah om in ah, ka kikhopna ding uh zong thei pak lo e, ka veng ka pam vua zong kikhawm. Hia Pa Khupte om napi in ah ken na kan thei lo. Tua ciang tawh kikhawm thei lo om om in ah, hang ka kikhop thei uh ciang hih tengah na kikhawm thei cih bang hi in ah, nupa kal ah bel, Pasian thupha tawh ko nupa bel ki-it cin hi. Na khat peuhpeuh kitheisiam in ah, ka lawmpan zong bangmah tua hih danin ka tungah piahtana bangmah hong bawl kei maw. Kei tua dan om se lo, ahi hangin ah kam khat zong Seven Day suak in zong ci lo napi in ah, tua Pu Sia Mang pai ciangah amah sun khat pen nasem ding, kei bel zingsang nai 6 le langa nasem kuan den ka hih ciangah ama vai thei nawn lo cin. Sun 12 cia lai khakin kei kem na pai ngei ung ci ziau pongmawk in ah, ama hua tuipi gei ah Pu Sia Mang i kem bawlna amau na na pai vingveng in ah, tua teng tawh tua pan a, a lungsim ah kituiphum ding khensat in amah zong a lungsim khempeuh hong pia cin hi in, amah bang i ken zong khatvei Seven Day suak ni cih bang gen se lo e, nupa kal ah innkuan sungah tua pawlpi vai ah piahtana bangmah om kei maw. In ah u le nau sungah zong piahtana bangmah om kei, ka nu, ka teknu, ka nu le ka pa, ka teknu le ka tekpan zong mate, bangmah gen nang nei kei, ahi hang ka nun bel, ka teknun bel, Seven Day ka suah tung vua bang ci hiam cih leh, Lawhvung naupangte biakinn ah om loh ciang ka lungleng hong ci. In ah tua teng hong gen in ah, cih bang hi in ah, i den ah i cih dan in ah ken kong hopsot ding pen a dang bangmah om kei. I nuntakna sungah maw, i Pasian in ah i nuntakna, i tun ei pawlkhatte in ah Seven Day, Seven Day ci-in bulphuh cih taka bulphuh mawkmawk. Ahi hang na bulphuh uh hangin ah na gamtatna uh tawh na teknu na tekpa, na u na nau lakah na piahkhiat kei leh nang Seven Day lel tak hong cihsan ding hi maw. In pasal nei lai dingte leh pasal tawh, zi tawh, a nu innkuan kithukim a Seven Day ahi nai lote in ah na upna taktak Pasian tawh kizom a na lahkhiat kei leh cikmah ciang na lawmpa zong ngah lo ding, na zi zong ngah lo ding, na u na nau in zong en thei tuan lo ding hi. Nang Seven Day na bulphuh pongmawk hangin ah tua pen, na upna Pasian tawh na kizopna man kei leh i Seven Day in zong vantung gam hong tuan ding, hong tun pah ding hi tuan lo. Na upna le Pasian tawh na kizopna thupi pen hi cih tua a kitel bialbual kei na tua teng ci ni. Khut beng zel in lungdam ei. Lungdam ei, ka thungen, i thugenna hong picingsak uh tanu teng Topa'n thakin thupha hong piaksak hen. Tua teng i muh ciangin ah i nuntakna, nang mimal nuntakna, nang bang kua zong hong tung thei, tua pen a kituak thei hi lel maw. Huate tua muh ding, sawi muh ding cih deih nai lo in ah, i bangkua sungah hih dan om thei ahih manin ei a hun lap laiten hun i sih mateng bel hun kilap sam e maw. Ahi hang tua sang hun lap zaw lailai dingin ah mate tua i deihna hi. Tua ahih mah hun lap laiten ah amah hong gen tung pan mate ei lak theih dan la siam dingin ah hong lamen ing. Tua ahih manin ka gen zel bang hiam cih leh thunget khempeuh kingah pahpah lo ahih manin ci khat maw i phawk ding maw. Thunget khempeuh kingah pahpah lo ahih tak ciangin ah ngahsa bang le bel tampi tak ol tuam maw. Hai le tua pen tua ngan in ah i hun sawt kha leh tu-in ah i siate tung pan pilna tawm khat la nuam hang in ah ci-in ah tua i pai ma-in hih den a i nu teng i hong gen teng mate nungak tangval laiten na ciamteh un la i siapa kum bangzah phak guat dei? Bangzah? Ok, 26. I siapa in ah kum 26 a phak in ah zi nei ahih manin a dangten 26 i phak masiah zong tawlnga phot lai leng ci a khat nai pai in ci. Thuhilhna khat hi pah lel ei. Bang hang hiam cih leh tua kikal ah 20 khawng a nei leng tua kikal ah mate i nopsakna sangin ah haksatna i tuak pen zi nei nai kei leh hih teng kituak nai lo ding hi ci pen tam veve a maw. A gentehna in ah i tate dam lo zato tung den kei leh a gentehna maw tua khit teh nei leng cidam ding ci bel hi tuan lo e maw. Ahi hang haksatna ciambaih lo dah lel leng bang phamawh hiam? Tua pen i etteh ding khatna ci pah ni mate kum 26 a phak a zi nei. Tua ciang pen bel aman zong lai thei a cia a sang naupangten phat ai cia maw. I siapa i etteh kei leh a kua etteh nawn ding mate khatna puai khatna ci ni. Nih khawng bek cian lai. Tua leh siapa dong ni in ah sia Nobel mangsak ni in ah Sia Joshua, na lawm ngaih dingin ci ni in ah na ngaih cilin na nute na pate na dong hiam, ahih kei report ziau na hiam? Short answer maw. Na nu na pa dong maw, ahih kei report ziau lel? Ai tawh ka kingaih lai, ka kingaih vua bel dong lo gen. Report suak ve. Ai hang, a hoih pen bang hiam cih leh nu le pate tawh relationship hoih nei ding. Nu le paten zong i tate pen hoih taka thu i hilh kei a, thu bang a le open relationship i neih kei a le i taten pen lawm ngaih a neih hang amau ei kiangah hong gen lo ding. Tua dingin ah relationship hoih nei leng bang a le amau zong ka nu le ka pa pen on my side, kei lampang ci-a amau lampang a ka gen a man. Ok, lungdam ei, tua ciang ci ni. En a, a gen nop in a, a hoih mahmah hi tua puai pen maw. Dong lo. Ai hang a, aman gen thei. A taktak a open mate, open relationship a cih mate. Kei bang le pen ka taten bel hong gen ngam khol lo dei ve. Bang ciang open relationship om lo khol lo ai ciang maw, tua pen ka thanemna ai pah e. Ai ciang a, ai hangin a, mate, tua pen nu le pa ta lam pan a pilna ding khat hi a. A khat zaw leuleu pen in a, i kingaih ma maw, i sawm a kuppih leng pen tua in a, hong awi kei ci bang om nawn lo ding e. Tua den a, a buaina ding teng khempeuh bei. Dong ding, kum ding, mate kikum leng, kikum kum leng, ngai ken zong ci thei lo thei ding e. A hang a, a hoih penpen kikum ding. A kikup theihna ding a nu le pa lam pan a, mate, kizopna pen bangci a kihongsak ding ci ni maw. Ai, i pau zong gen siam khat tua mate, point nihna hi ci. En tua man a, zi neih pasal neih hun pen 25 pan khawng le mate, sum zong kizong man zaw deuh, pilna zong kizong man zaw deuh, tua a hun khat zong i mate tua khat i, amau tung pan pilna ci ciang a, nu le pa kei hoihsak hi le pen dong ding mate, kikum ding e maw. I ngaih ma, i ngaih khit ciang i gen ciang a bangci kikhen ding haksa ta e. A hang kingaih luat ma dong leng pen kikhen ding zong haksa lo mate. Tua thunget khempeuh kingah lo cihte pawl tawh buai nawn lo ding e maw. In tua ahih manin a report ziau hi lo in a, kuppih in dong leng pen tua pen thupha tam zaw lai hi. Report ziau a pen buaina om thei. Bang hiam cih leh tun kei zong ka kum pen 50 pen i ci sawk leh ban pianpian ta kai ve. Ci-in ah tua sungah tuah tampi om e. Kipawlna khawng, ahih kei leh pawlpi sung khawng, meeting khawng ah khat veivei lawmten thu kikum cin ah report ziau pawlkhat om e maw. Tua pen lem lo khol lo e mate. Hong report ziau tua hih ni a ci ziau pen a dang ta dia, a hi lel tak meeting sam dah ve ci nop pian a me maw. I gen nop in bang hiam cih leh report ziau sangin ah kikum a ci la mate. Dong ding ci ni mate, tua pen nungak tangval lai ta ding, nupi papi ta ding pen taten tua bang hong kuppih ngam nading a kong na hong khol ding. Tua pen nupi ta papi ta thupi mahmah hi. Puai thumna ci ni maw. I theihsa bel hi na, siapa khat dong leuleu ni na. Tua leh Sia Joshua, na lawmnu in Pasian a it hiam, a um hiam, tua dong ni. It mahmah. It bek lo, it mahmah. Zong Pasian it zaw. Amen, amen. A lawmnu'n Pasian it mah, tua ahih ciangin ei leh tulaitaka nungakte bang tua hong hopihpih pen in ei leh Pasian a it mahmah hiam? Biakinn khawng a tung ngei khol kei lel hiam? Ahih kei leh nang hong it mahmah napi in a nu a pa khawng a it khol kei khikhe hiam mate? Nang tungah sum hong zang zia in a nu a pate sum khawng khak ngei kei leh bel tua bel tua khat mate, tua ahih manin ah Pasian it khat in a pen nu le pa it ding pen tua pen ken amah khan ngam. Pasian it taktak ten maw, a kineih hi lo. A it taktak ten. Bang hang, John sungah bang ci leh, a muh theih mihing a it lo ten Pasian it ngei lo ding hi ci ahih ciangin. Tua ahih manin ah i phatna ci ni mate, Manglai in ci leh, i phatna ten ah Pasian a it takpi hiam? Pasian a um takpi hiam? Pasian it ten ah nang zong it ding a, na nu na pa zong na sanggamte hong it ding ahih manin ah innkuan nuam hi ding a, tua kitenna thupha pen den a i gente hong kibehlap ziahziah ding mai ahi ve. Tua ahih manin ah nungak tangval lai ten ah tua pen in ah Pasian a it hiam, a it kei leh tua bel nang it ding, tua bel na tavuan hi mah e, na kingah pah leh hih theih luat hi, a hih zo zong tampi om, a hih tua pen zong hun lap lai ban i ngaihsut ding maw. Tua ahih manin ah Paul in ah bang ci hiam cih leh Rom laikhak a lian 8, 3, 8, 3, 9. Paul in ah eite thuhilh dang khak hi in ah Pasian hong itna tawh vantung nate, leitung nate, leinuai nate, na khempeuh hong kikhensak zo lo ding hi, ci ngiat e Paul in. Tua ahih ciangin Pasian hong itna tawh hong kikhensak thei ding ahih leh tua pen, mate, thu zong nget kul a, pilvang zong kul a, mate, tua ahih manin ah ei, den a i gensa mah i sia ta ding gen lo, ei a ding gen i hih manin ah tua na et-et pa, hong hopihpih pa, ahih kei leh na hopihpih nu, tua pen mate, thungetna tawh nakpi takin ah mapang pha in ah Topa ap lecin ah, den a kitenna sungah kipia thuphate pen ei khut sungah om lai hi i deih leh. Tua a thumna maw? A le, a tawpna, last i tai tawpna. Siate hun tawmtak pe nuam lai kei ta maw? Tua ahih manin ah i siapa pen kum 26, i sianu pen 25. Topa'n thupha pia in leitung sau veipi a hoih bang hi leh kum 80 bang ci ni mate, Lai Siangtho cih tantan ci phot in a val zong Pasian a piak nopte pia lel in. Kum 80 bang nungta dingin tuat lehang. Tuat lehang. Tun 25, 26 pha. A gentehna in, deih loh pen nupa kal sungah kitelkhial ding. Nupa kal sungah kitelkhial ding in ah, a lawmnu, hua a nute kiangah kha nih khawng va ciah leh. A gentehna hi maw? A gentehna kha nih sung khawng va ciah leh. Amah tun kum 26 pha, kum 80 bang nungta ding hi leh, a nuntakna pen kum 50 bang nei lai e maw, kum 54 bang nei lai. Tua hun sungah a zi in kha thum kha nih tak hua lamah va ciahsak leh pen bangzah sum hiam cih leh, kha khat hi leh pen nai 7,000 le nai 200 bang a sum ahi ve. Kha thum bang hi leh pen nai bang a sum ding hiam cih leh, mate, tampi tak sum. Tua pen in ah, den a i gen, nupa kal sungah kilem lohna, buaina om tak ciangin ah, Supna bekbek met khat zong om lo. Metna mal khat zong om lo. I vengte zong met lo, ei zong met lo, i tate zong met lo, i tekte zong met lo. Pasian zong met lo. Supna vive, supna vive. Tua ahih cianga i nupa kal kilem lo kum lang bang pha le pen kum 40 khawng a nungta ding in a, ei ke kum 60 khawng a nungta ding in, ei kum 40 bang pha ta. A la lawmlawm pammaih taktak ei mete tua. A kilak kik thei lo supna lian mahmah. Tua ahih cianga mate, tua nupa i suah khit tak ciangah tua Topan hun hoih hong piak tan sungah supna om loh nadinah nupa kal kilem ding pen nak thupi mahmah hi. Mate, nak thupi mahmah hi. I kilem loh tak ciang, mate, i kilem loh zahzah a sum hi zo. Nai khat i kilem kei, nai khat a sum. Kal khat i kilem kei le kal khat i sum. Zan khat i kilem kei, tua zan khat a sum hi ziau. Kuamah met lo. Tua ahih cianga sumsum lai nuam i hiam tua pen, mate, i kitengsate ding zong hun lap lai, kiteng nai lo ta ding hun lap lai. Tua ahih manah na kitenna sungah maw, kitenna sungah nupa sung kilem loh manin, mate, kitot manin, kisel manin, tungnung kituh manin, a tamzaw pen kam tungnung hi le lai ve. Tungnung kituh maninah ni bangzah na sum khin hiam? Ahih kei na sum ding hiam? Tua pen lungngaisanah nupi papite zong nungak tangval laite ninah tua pen i kipuahphat ding tua hong gen nuam ing. In tuna kei a tua teng cininah kiten hun mate, zi neih pasal neih hun ding pen i siata hun mate, tua ciang nu le pa dong ding, nu le pate zong mate, tate kuppih ngam dinga kihong sam ding, i lawmngaih nu lawmngaih pana Pasian a it hiam, Pasian tawh kikhensak diam cihte hong ngaihsun ding hanga, tua khit cianginah nupa i suah khit tak cianginah mate, i hun manphate i sup het loh nadinginah tua pen thupi mahmah hi. In dena hih lakah zong om in cin mate, a haksatnate gensak ding leng ken ka theihpih zong om, ka theihpih lo zong om, tampi om. Tua mah hihte khempeuh a om loh nadinah hun pha ngah lai-in mate, Topa mah apinah zangsiam ding hi hang cih tua teng gen inah tuna siate hehpihna na nih uang ding uan le. Lian Nau Nem hehpihna tawh pai o le. Lian Nau Nem tawmcik kam letsak ni maw. Lady first, ya ciang mate, siamah nuna gensak ninah i nang a puai. Ale, siamah nu dong masa ninah, hih khangnote diakin maw, khangno ta dinginah, nungak tangval lai ta dingin nang bang mate comment maw, Lai Siangtho tungtawn ahi zonginah pia nuam na hiam cih mate, tua a sau lo lo. Minute 5 ciangciang, siamah nu hun pia ni le. Siamah nun gen in cin Nau Nem in a i pau in mate, a kisam teng. Test. I think if I prepare for this question, I would be able to give a lot of answers from Spirit of Prophecy, but I will just try to say what I can remember from memory. Okay, so I think the first thing, oh, you will translate? Okay. So the first thing, before you want to be in a relationship, the person that you want to find, for example, if you want a person that is good, someone who love God, someone who, you know, maybe they know how to cook, they know how to clean the house. If you want that kind of person, you have to be that person first. Yeah, so that's one. And then, Nambat khatna i pasal khong maw, numei khong i deih a, gentehna bang i an huan siam ahi zong maw, a kizen i deih a le tua ei i hih masak ding kisam ci. And then the second thing is that as a lady, it's very important for us to not be very familiar with guys. Ei numeite pen hih pasalte tawh maw, tua dan a i kinaih lua lo ding, i kisawk lua lo ding zong maw, thupi mahmah hi ci. Amen. It is very important to be reserved. Ei numeite pen bang a le, hih hih ei pasal nei ding ei ve, tua i pasal i neih ding ngiat, tua amah a ding ngiat a ei le ei bang a le kikem ding. For example, how to be reserved, like, as a woman, you don't just share your deep thoughts or deep feelings to just any guys. Tua bangci kikep thei ding hiam cih leh ei i lungsim, ei i ngaihsutna maw, i feeling te hih pasal mawkmawkte tawh tua dana i gen lo ding. Ei sungah kem ding maw, amaute tawh tua dana share ziauziau, genkhia ziauziau lo ding i ngaihsutna. Many ladies, they like to do that because they like to find attention or they want someone feel, you know, feel sympathy or, you know, they want just some love from guys. But actually, it is not good because when you share that, you are sharing something that you should share with your husband. Like, you know, you're sharing emotional intimacy with someone that should be your husband. Numeite pen ei pen bang a le i pasalte i attention, amau hong happy huai, happy huai zong hi kei a hiang, amau i ei tungah i mit attention, ei numeite pen attention deih ve. Tua tak ciangah ei i feeling, ei i lungsimah a omte pen hih i lawmte hi zong maw, pasalte tungah gen leng pen tua i genna pen a taktakah, tua i gen ding pen i pasalte maw, kiang bekah i gen ding pen amau tungah a gen hita i ciangah tua pen hoih nawn lo. Amen. Yeah, so what I'm saying is actually you can find this in the writings of Ellen G. White, where she actually asked that women to be reserved and not to just be, you know, we can be friendly to people, we should be friendly, but we should not be,